מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ע"ו עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די לעצטע צוויי ווערטער דף ע"ו עמוד א'. אמר רב, זאגט רב, בשר שחוטו שמן, א מענטש האט א געשמאקע שטיקל כשר פלייש, ס'איז שמענדיג, ס'איז פעטנדיג, ס'איז ממש א געשמאק שטיקל פלייש. יעצט שצלאו עם בשר נבילה כחוש, ער האט עס געבראטן אין די זעלבע אויוון ווי א שטיקל נבילה וואס איז געווען דארטן, און דאס איז געווען כחוש ממש א שוואך שטיקל ממש גארנישט, ממש האט איין שטיקל א quality שטיקל דאס איז כשר, האט א שוואכע שטיקל וואס ליגט דארטן דאס איז נבילה. איז וואס די הלכה? קיינס רירט נישט אן איינער דעם צווייטן, די איינציגסטע פראבלעם וואס איז אפשר דא אז מען האט עס געלייגט אין די זעלבע בראט אויוון, יעצט וואס די הלכה? זאגט רב אז די הלכה איז אסור, מיין כשר'ע שטיקל פלייש איז יעצט אסור אז איך זאל עס קענען עסן. מאי טעמא? איז רב מסביר פארוואס, ווייל מפטמא מהדדי, די בשר כשר, די פעטן שטיקל געבט ארויס א ריח, די ריח גייט אריינגיין אין דעם בשר נבילה, דורך דעם עפנט זיך די בשר נבילה, געבט אויכעט ארויס עפעס א גוטן טעם, עפעס א ריח גייט ארויס, און גייט צוריק אריין אין מיין כשר'ע שטיקל, קומט אויס אז מיין כשר שטיקל פלייש האט אין זיך יעצט אביסל נבילה, וועגן דעם אסור, מעג איך נישט גיין עסן מיין שטיקל פלייש. ולוי אמר, לוי קריגט זיך און ער זאגט ניין, אפילו בשר שחוטו כחוש, אפילו פארקערט, מיין שטיקל בשר וואס איז באמת די כשר, איז כחוש, ס'איז ממש גאר שוואך, ס'איז א שוואכע שטיקל פלייש, שצלאו עם בשר נבילה שמן, וואס דו האסט עס אריינגעלייגט אין די זעלבע אויוון ווי דארט איז געווען א געשמאק שטיקל טרייפע פלייש, א שטיקל נבילה, אבער ס'איז א געשמאק שטיקל. נאך אלץ זאגט לוי מותר, ס'איז מותר, זיי רירן זיך נישט אן, זיי האבן נישט קיין קאנטאקט איינס מיטן צווייטן, עס איז מותר. מאי טעמא איז ער מסביר פארוואס, ווייל זאגט ער ריחא בעלמא הוא, וואס גייט אריין איינס צום צווייטן, דאס איז ריחא בעלמא, סתם אביסל ריח, וריחא לאו מילתא הוא, ריחא איז גארנישט. וועגן דעם זאגט דערציילט די גמרא, עבד לוי עובדא בריש גלותא ביי ריש גלותא אז לוי האט טאקע גע'פסק'נט אזוי ווען עס איז געקומען א שאלה צו אים ביי די ריש גלותא, בגדי ודבר אחר, עס איז געווען דארטן א מעשה אז איינער האט צוזאמגעלייגט א גדי מיט א דבר אחר מיט א חזיר, האבן זיי געבאקן אין די זעלבע אויוון, געווען צלי אויפן זעלבן אויוון, האט לוי געזאגט יא מען מעג עס מאכן, מעגסט עסן דיין גדי, פארוואס ווייל ער האט געטענה'ט דריחא לאו מילתא הוא, די גאנצע זאך אז פשוט א שמעק, א ריח זאל אריינגיין אין מיין פלייש און דאס זאל ווערן גע'אסר'ט דורך דעם, זאגט לוי ניין, ריחא לאו מילתא הוא. האבן דא א מחלוקת מיט רב מיט לוי, וואס איז די הלכה לגבי ריח? רב האט געהאלטן ריח אוודאי מילתא הוא, און אז טאמער ריח גייט אריין אין מיין שטיקל פלייש, אפילו מיין שטיקל פלייש איז די בעסערע שטיקל, נאך אלץ גייט עס אסר'ן מיין שטיקל פלייש, ווייל ריחא מילתא הוא. מה שאין כן לוי האט געהאלטן ניין, ריחא לאו מילתא הוא, ס'איז גארנישט. די טעם וואס גייט אריין איז נישט קיין עכטיגע טעם, ס'איז נישט קיין בליעות וואס גייען אריין, ס'איז פשוט אביסל ריח, דאס איז גארנישט, ממילא נישט קיין שום פראבלעם. פרעגט די גמרא מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אין צולין שני פסחים כאחד, אונז האבן א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אין צולין מען קען נישט בראטן צוויי קרבן פסחים צוזאמען, פארוואס? מפני התערובות, און די סיבה וואס אונז האבן דערפאר איז מפני התערובות, ווייל זיי זאלן זיך אויסמישן איינס מיטן צווייטן. איז קלערט די גמרא, מאי לאו, וואס רעדט מען דא? לכאורה תערובות טעמים, אז וואס? אז די תערובה פון די טעם, איינס גייט אריינגיין אינעם צווייטן, קומט דאך אויס דא אז איך האב געבראטן מיין קרבן פסח אין איין אויוון, למעשה כאפט עס אויף פון קרבן פסח וואס ליגט אויך אין דעם אויוון, און אונז ווייסן דאך קרבן פסח מוז זיין למינויו, קומט אויס אז מיין קרבן פסח האט אויפגעכאפט א טעם פון א אנדערע קרבן פסח וואס איך האב נישט געהאט קיין שייכות צו דעם, איך בין נישט געווען מנוי צו דעם, אבער גייט אריין דאס אין מיין קרבן פסח, אויב אזוי אסר'ט עס מיין קרבן איך קען מער נישט עסן, ווייל מיין קרבן האט אין זיך א שטיקל פון יענעמ'ס קרבן וואס איך בין נישט געווען מנוי אויף דעם. וועגן דעם זאגט אונז די ברייתא דא אין צולין שני פסחים כאחד, אזוי האט די גמרא פארשטאנען. וועגן דעם פרעגט די גמרא, אויב אזוי וקשיא ללוי, אויב אזוי איז דאך קלאר דאס א קשיא אויף לוי. דו לוי האסט געוואלט טענה'ן, ריחא לאו מילתא הוא, ריח דאס איז גארנישט. אבער זעהסט דאך פון דא קלאר אז איך האב נישט געמעגט לייגן צוויי קרבן פסח אין איין אויוון, און לכאורה די סיבה דאך נאר וויבאלד די ריח גייט אריין און די ריח מאכט קאליע יעצט מיין קרבן. זאגט די גמרא, זאגט לוי ניין, לא, דאס איז נישט די סיבה, נאר וואס מפני תערובת גופין, דו ווייסט פארוואס די ברייתא גע'אסר'ט אז איך קען נישט לייגן אין איין אויוון צוויי קרבן פסח'ס, האט גארנישט מיטן טעם, ריחא לאו מילתא הוא, ס'איז גארנישט, דאס אז ס'שמעקט, ס'קומט אריין אביסל א ריח אין דעם, דאס איז גארנישט. נאר וואס, מפני תערובת גופין, איך האב מורא, מ'וועט שפעטער ארויסנעמען די קרבן פסח, מ'וועט נישט וויסן וועלכע איז מיינס, וועלכע איז דיינס. דא האסטו צוויי חבורות, ביידע האבן אריינגעלייגט איין קרבן, יעדער האט אריינגעלייגט א קרבן פאר זיך אין די זעלבע אויוון, שפעטער וועט זיך עס אויסמישן, וועלכע בהמה באלאנגט צו וועמען. פאר דעם זאגט די ברייתא גיי מיר נישט אויסמישן, לייג מיר נישט צוויי קרבנות אין איין אויוון, נאר יעדער איינער זאל מאכן פאר זיך אליינס, אבער נישט וועגן טעם, נאר פשוט כ'האב מורא כ'וועל זיך אויסטוישן די קרבנות, פאר דעם זאגט ער, okay, דאס איז א valid סיבה, אבער מיט טעם זאגט לוי מיט דעם האט עס נישט. לייגט ער צו, הכי נמי מסתברא און אזוי איז אויך מסתבר, פארוואס? ווייל מדקתני סיפא אין די סיפא שטייט אפילו גדי וטלה, די ברייתא ענדיגט צו און לייגט צו אז אפילו ווען ס'איז געווען א גדי מיט א טלה, דעמאלס זאלסטו נישט אריינלייגן צוויי אין איין אויוון. איז אי אמרת בשלמא מפני גופין, אויב די ווארט איז אז דו ווילסט מיר מחדש זיין אז וועגן איך האב מורא עס וועט זיך אויסמישן די גוף פון די בהמה מיט די בהמה און די חבורות וועלן נעמען די פאלשע קרבן, פאר דעם פארשטיי איך זאגט מיר די ברייתא היינו דקתני אפילו גדי וטלה, לייגט מיר צו די ברייתא אז אפילו עס איז א גדי מיט א טלה, וואס וואלסטו קען מיינען, okay, וויאזוי גיי איך אויסטוישן, איינס א גדי, איינס א טלה, די צוויי חבורות זאלן נישט מאכן קיין טעות, און וועגן דעם זאגט די ברייתא ניין, אפילו גדי וטלה זאלסטו וויסן, מען קען צוקומען צו א טעות, וועגן דעם זאלסטו נישט גיין בראטן ביידע אין איין אויוון. אלא אי אמרת מפני תערובת, אבער אויב ווילסטו זאגן מפני תערובת טעמים, פשוט די ריח וואס גייט אריין פון איינס אריין אינעם צווייטן, מה לי גדי וטלה, מה לי גדי וגדי, וואס גייט מיר אן צו עס איז א גדי וטלה אדער א גדי וגדי, ס'איז די זעלבע בהמה נישט די זעלבע בהמה וואס גייט מיך אן? וואס מוז די ברייתא מיר צולייגן ביים סוף און זאגן אפילו א גדי וטלה טאר איך נישט אריינלייגן? בשלמא די גאנצע point פון די ברייתא איז צו זאגן ווייל איך קען זיך אויסמישן, און כאטשיג זיי זעען אנדערשט אויס נאך אלץ האב איך מורא עס זיך אויסמישן. פארשטיי איך זייער גוט, איז דאס א שטיקל א חידוש. הגם בעצם וואלט איך געמיינען, גדי וטלה, פארוואס זאל איך זיך אויסמישן? זיי זעען דאך אויס אינגאנצן אנדערש. פארדעם זאגסטו מיר יא, נאך אלץ וויל איך זאלסט נישט מאכן. אבער אויב וועסטו מיר זאגן אז די גאנצע סיבה וואס די ברייתא קומט צו זאגן דא איז פשוט וועגן די טעם, אויב אזוי טעם גייט נישט אן צו ס'איז א גדי מיט א טלה אדער א גדי מיט א גדי, די מינוט וואס די טעם גייט איינס אריין אינעם צווייטן איז עס אסור ווייל איך בין נישט מנוי אויף די קרבן פסח. אלא מאי פון וויבאלד די ברייתא זאגט מיר יא אפילו גדי מיט טלה, וויל די ברייתא מיר זאגן, איך האב מורא, גיי זיי נישט פארברענען צוזאמען, מאך נישט דעם צלי צוזאמען ווייל איך האב מורא עס דיך אויסמישן. אבער וואס זאל איך אויסמישן? די גוף פון די בהמה, נישט סתם די ריח. אלא מאי, נאר וואס על כרחך מפני תערובת גופין הוא דאסור, אבל תערובת טעמים שרי איז אוודאי די ברייתא וויל מיר קומען צו זאגן אז די חלק איך האב מורא זיך אויסמישן פון די גדי אליינס דאס איז א פראבלעם, אבער טעם, ריח, לאו מילתא היא, וועגן דעם זאגט לוי די ברייתא שטימט זייער גוט מיט מיך. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב אזוי לימא תיהוי תיובתא דרב, לכאורה איז דאס א קשיא אויף רב, רב האט דאך געטענה'ט, ריחא מילתא היא, אז איך האב דא ריח וואס גייט אריין איינס צום צווייטן, איז דאס א פראבלעם. אבער פון דא לכאורה זעה איך קלאר פון די ברייתא, אז די איינציגסטע פראבלעם וואס די ברייתא האט געהאט, איז דווקא אין א פאל וואס איך האב מורא דאס זיך אויסמישן די קרבנות, אבער פון ריחא? פון דעם האט די ברייתא בכלל נישט געהאט קיין שום פראבלעם. אויב אזוי לכאורה איז דאס ממש א ראיה אזוי ווי לוי, אז ריחא לאו מילתא היא, און א קשיא אויף רב, וויאזוי קען ער זאגן אז ריחא מילתא היא? אמר רבי ירמי', זאגט רבי ירמי', הכא במאי עסקינן כגון שצלאו בשתי קדירות. דא רעדט זיך עס אין א פאל, די ברייתא רעדט אין א פאל וואס די טעם קען נישט אריבער גיין איינס אריין אין צווייטן, פארוואס ווייל ער האט עס געמאכט בשתי קדירות, צוויי פארשידענע containers, צוויי פארשידענע, כאילו די טעם פון איינס האט נישט געקענט אריבער גיין אריבער צום צווייטן. פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, פון טעם רעד איך נישט, ווייל מען רעדט דא פון שתי קדירות, ס'איז געווען איינגעפאקט אין עפעס, ס'האט נישט געקענט אריבערגיין די טעם פון איינס צום צווייטן. נאר וואס, געב אכטונג אפילו ס'איז א גדי מיט א טלה, גיי עס נישט צוזאם אריינלייגן ווייל איך האב מורא דו וועסט דיך אויסמישן די בהמה. פרעגט די גמרא, איין מינוט, וואס פאר תירוץ איז דאס? בשתי קדירות סלקא דעתך? איך קען עפעס מאכן א קרבן פסח אין א קדירה? מ'האט גענומען א קרבן פסח, מ'האט עס אריינגעהאנגען אינעם אויוון, און אזוי האט מען עס געבראטן אויפן פייער, אבער סתם אריינלייגן אין עפעס א קדירה און עפעס אריינלייגן האט מען דאך נישט געטון, און וואס פאר תירוץ איז דאס? זאגט די גמרא, אלא אימא כעין שתי קדירות, אוודאי איך קען נישט אריינלייגן א קדירה, דאס קען איך נישט טון, קרבן פסח האט מען נישט געבראטן אזוי, נאר וואס כעין קדירה, אויף וואס מ'האט געמאכט, למשל אין דעם אויוון האט מען געמאכט א וואנט, אינעווייניג געווען די וואנט פון קוילן, צו זאמד, פון עפר, וואס זאל נאר זיין, האט מען געמאכט עפעס א שטיקל וואנט אין דעם אויוון, איז די פראבלעם אז די טעם אז די ריח גייט אריבער פון איינס אריבער צום צווייטן די פראבלעם נישט געווען. והכי קאמר דאס איז פשט יעצט אין די ברייתא זאגט רב, אין צולין שני פסחים כאחד מפני תערובת, איך קען נישט גיין לייבן איך קען נישט נעמען צוויי קרבן פסח'ס אריינלייגן אין איין אויוון מפני התערובת. מאי תערובת פון וועלכע תערובת רעד איך? תערובת טעמים. אז איך האב מורא, נישט איך האב מורא, נאר וואס וויבאלד איך האב תערובת טעמים, די טעם פון איינס וועט אריבערגיין דעם צווייטן, האב איך א פראבלעם דא פון שלא למניינא. וועגן דעם זאגט די ברייתא לייג מיר נישט אריין צוויי קרבנות אין איין אויוון. יעצט ואפילו כעין שתי קדירות, און אפילו א אויוון וואס איז געווען כעין שתי קדירות, ס'איז געווען א וואנט אינצווישן, און איך האב נישט דעם פראבלעם עס וועט אריבערגיין די טעם פון איינס אריין צום צווייטן, דליכא תערובת טעמים, אסור נאך אלץ איז אסור, פארוואס משום תערובת גופין? ווייל איך האב נאך א זאך וואס איך האב מורא איז תערובת גופין, עס זיך אויסמישן מיט די גוף פון די בהמה. ואפילו גדי וטלה, און נישט נאר טאמער דו האסט צוויי מאל די זעלבע סארט בהמה האב איך מורא דו וועסט דיך אויסמישן איינס מיטן צווייטן, נאר אפילו א גדי מיט א טלה, וואס באמת יעדער זעט דאך אויס אנדערש ווי די צווייטע, נאך אלץ זאלסטו וויסן קענסט זיי נישט אריינלייגן אין איין אויוון, ווייל איך האב מורא די צוויי חבורות זאלן מאכן א טעות, ער וועט אהיים גיין מיט די אנדערע חבורה'ס קרבן, און ער וועט אהיים גיין מיט יענעמ'ס חבורה'ס קרבן. כאטשיג באמת זענען צוויי פארשידענע בהמות, נאך אלץ האב איך מורא דא מאכן א טעות, און דאס איז וואס די ברייתא וויל מיר זאגן, גיי מיר זיי נישט אריינלייגן, וועגן צוויי סיבות, ערשטנס וועגן טעם, און אפילו ווען טעם נישט קיין פראבלעם, האב איך א אנדערע פראבלעם וועט זיך אויסמישן די בהמות אליינס. אמר רב מרי, זאגט רב מרי, לכאורה כתנאי, לכאורה זאגט ער, דאס איז א מחלוקת תנאים, דו לוי, דו רב, ענק האבן זיך געקריגט, זאג איך אז ריחא מילתא אדער לאו מילתא? רב האט געזאגט, ריחא מילתא נינהו, ריח איז א זאך און איך דארף זיך רעכענען דערמיט, און איך האב א פראבלעם טאמער איינס גייט אריין אינעם צווייטן, צו ס'איז לגבי בשר שחיטה מיט נבילה, אדער ביי אונז ביי די קרבן פסח, ריחא מילתא, דארפסט רעכענען דערמיט. אבער מה שאין כן לוי האט געזאגט ניין, ריחא לאו מילתא ס'איז גארנישט, סתם ריח, דאס איז נישט א זאך וואס מ'דארף זיך רעכענען, דאס איז נישט קיין זאך וואס קען אסר'ן די אנדערע זאך. זאגט רב מרי כתנאי, לכאו' דאס איז א מחלוקת תנאים, און ער זאגט אזוי, הרודה פת חמה, איינער וואס האט א הייסע ברויט און ער נעמט עס ארויס פונעם אויוון, ונתנה על פי חבית יין של תרומה, און ער נעמט זיין הייסע ברויט וואס ער האט יעצט ארויסגענומען פון די אויוון און ער לייגט עס ארויף אויף זיין חבית, די חבית איז א חבית פון וויין אבער פון תרומה. יעצט די שאלה איז, דורך דעם וואס די ברויט איז הייס, אפשר שלעפט עס ארויף, דורך די היץ שלעפט עס ארויף אביסל פון די טעם פון די יין פון אונטן, דורך דעם קומט אויס אז די ברויט באקומט יעצט א שטיקל יין אין זיך, אבער די יין איז דאך תרומה, קומט אזוי, קומט א ישראל וויל יעצט עסן פון דעם ברויט, גייט ער עסן דא תרומה. און די שאלה איז יעצט, זאג איך וויבאלד די ברויט איז הייס, שלעפט עס אריין אביסל פון די טעם פון די יין אין זיך אריין, וועגן דעם ווערט יעצט די ברויט א שטיק תרומה, אדער ניין זאג איך נישט. זאגט אזוי, ר' מאיר אוסר, ר' מאיר זאגט יא, ס'שלעפט אריין, פאר דעם זאג איך אז ס'איז אסור, א זר קען נישט קומען און עסן יעצט פון דעם ברויט. ורבי יהודה מתיר, רבי יהודה זאגט ניין, נישט קיין שום פראבלעם, מעגסט עס טון. ורבי יוסי, און רבי יוסי מתיר בשל חיטין, ואוסר בשל שעורים. רבי יוסי איז באמת איז מסכים אז ס'שלעפט אריין, נאר ס'ווענדט זיך פון וואס די ברויט איז געמאכט געווארן. אויב ס'איז געמאכט פון חיטין, ניין, חיטים איז נישט גענוג שטארק אויף אריינצושלעפן וויין אין זיך. מה שאין כן שעורים, דאס איז גענוג שטארק, מפני שהשעורים שואבות, די שעורים שלעפן אריין אין זיך טעם פון דעם וויין וואס איז פון אונטן, קומט דאך אויס אז די וויין גייט אריין אין מיין ברויט, האב איך יעצט דא א ברויט וואס האט אין זיך תרומה. דאס איז דא די מחלוקת. ער שמועסט אויס, זאגט הרב מרי אזוי, מאי לאו, לכאורה דאס איז פשט דא, תנאי, דאס איז ממש די זעלבע מחלוקת וואס אונז האבן יעצט געהאט, זיי קריגן זיך זאג איך אז א טעם איז א זאך, אדער זאג איך ניין א טעם איז גארנישט. דמר סבר ריחא לאו מילתא היא, לכאורה רבי יהודה וואס האט געהאלטן אז ס'איז מותר, פארוואס האט ער געהאלטן ס'איז מותר? ווייל ריחא לאו מילתא היא, אין הכי נמי ס'כאפט זיך אויף אביסל אין דעם ברויט, אבער ריחא איז גארנישט, אז ריחא איז גארנישט, קען א ישראל קומען און עסן געזונטהייט פון דעם ברויט. כאטשיג באמת גייט אריין אין טעם אין דעם ברויט, אבער די טעם אליינס דאס איז גארנישט. קומט דאך אויס אז רבי יהודה געהאלטן אזוי ווי לוי, אז ריחא לאו מילתא היא. ומר סבר, מה שאין כן רבי מאיר געהאלטן ריחא מילתא היא. רבי מאיר וואס ער האט גע'אסר'ט האט ער געהאלטן, אוודאי כאפט עס אויף, און אז ס'כאפט אויף, הגם ס'איז נאר ריח, אבער למעשה מיין שטיקל ברויט האט יעצט אביסל תרומה אין זיך, קומט א ישראל און וויל עס עסן האב איך א פראבלעם. פאר דעם זאגט ר' מאיר אסור, דו זר, דו ישראל דו מעגסט נישט גיין עסן דערפון, ווייל איך האלט ריחא מילתא היא. זע איך דאך קלאר אז ר' מאיר האט געהאלטן, און דאס שטימט אזוי ווי רב, אז וואס? אז ריחא מילתא היא. קומט אויס אזוי, אז רב וועט האלטן אזוי ווי ר' מאיר, וואס ר' מאיר איז דאך געווען א תנא, אז וואס ס'איז אסור פארוואס וויבאלד ריחא מילתא היא, און לוי וועט גיין כשיטת רבי יהודה. און באמת רב שטימט אויך לפי רבי יוסי, ווייל רבי יוסי איז נישט חולק וואס ער זאגט ניין ס'קען נישט אויפזאפן, און איך זאג די ריחא לאו מילתא היא, רבי יוסי איז נאר מחלק און ער זאגט ס'ווענדט זיך, חיטים איז נישט גענוג שטארק אויף ארייננעמען, אבער שעורים האלט הגם ס'איז נאר ריחא, אוודאי כאפט זיך עס אויף, זעה איך דאך באמת רבי יוסי האט אויך געהאלטן אז ריחא מילתא היא. עס קומט אויס לכאורה וויל ער זאגן רב מרי אז דאס איז א מחלוקת תנאים, רב גייט כשיטת ר' מאיר און לוי גייט כשיטת רבי יהודה. זאגט די גמרא ללוי ודאי תנאי, לפי לוי, איך זע נישט קיין צווייטן וועג, לוי וואס האלט דאך אז ריחא לאו מילתא היא, וואס ער שטימט זייער גוט מיט רבי יהודה, איך זע נישט קיין וועג ווי ער קען מסביר זיין א שיטת רבי מאיר אז ער מיט רבי מאיר זאל שטימען, ווייל רבי מאיר זאגט קלאר ס'איז אסור, און פארוואס איז אסור? ווייל ער האט געהאלטן ריח וואס גייט אריין אין ברויט איז עפעס א טעם. זאגט די גמרא איז לפי לוי קען איך נישט זען קיין וועג אז ס'זאל דא שטימען, מוז איך טאקע זאגן תנאי היא, יא, לוי גייט כשיטת רבי יהודה און ער האלט נישט אזוי ווי רבי מאיר. אבער לרב נימא תנאי היא, לפי רב מוז איך דען זאגן אז דאס איז טאקע א מחלוקת תנאים? אמר לך רב, זאגט רב, ניין, דכולי עלמא ריחא מילתא היא. באמת זאגט ר' מאיר, ניין, זאגט זאגט רב, ניין, באמת איך קען גיין לכולי עלמא, איך קען גיין סיי לפי ר' מאיר וואס ער שטימט ממילא מיט מיך, איך גיי ווי רבי יוסי וואס ער שטימט אויך ממילא מיט מיך. יעצט וואס איז די מעשה מיט רבי יהודה? פארוואס האלט רבי יהודה אז איך זאג אז ס'איז מותר? לכאורה אז ער זאגט ס'איז מותר פשט איז ער האט געהאלטן אז ריחא לאו מילתא היא. זאגט רב ניין, רבי יהודה איז מסכים אז ריחא מילתא היא. די שאלה איז נאר געווען דא, קען די טעם וואס ליגט אונטן אין דעם וויין, למעשה דא א דעקל אויף דעם, למעשה קען עס אויפשלעפן, איז מיין ברויט גענוג שטארק אויף אריינצונעמען דעם טעם פון אונטן צו נישט? און דאס איז געווען שיטת רבי יהודה וואס ער האט געהאלטן ניין, ס'איז נישט גענוג שטארק. דאס הייסט, אין אמת'ן אריין זאגט רב, רבי יהודה איז מסכים אז איך זאג ריחא מילתא היא, ריח איז א זאך, איך דארף זיך רעכענען דערמיט, און וואלט עס אריינגעגאנגען אין מיין ברויט אוודאי וואלט עס גע'אסר'ט מיין ברויט, ווייל ריחא מילתא היא, ס'איז גענוג שטארק אויף צו מאכן מיין ברויט א תרומה'דיגע ברויט. נאר די שאלה איז קען בכלל ארויסקומען דעם טעם, איז מיין ברויט גענוג שטארק אויף אריינצוזאפן דעם וויין וואס ליגט פון אונטן? אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין, איך האלט אין אזא פאל אז דו האסט דא א צוגעמאכטע פאס, קען נישט זיין אז די טעם זאל אדורכגיין דעם דעקל און אריינגיין אין מיין ברויט. און ער ברענגט אריין, ער זאגט לאו איתמר עלה דהיא, אונז האבן דאך געלערנט אויף דער משנה, אביסל א הסבר אויף דער משנה, אז אמר רבה בר בר חנה אמר ריש לקיש, בפת חמה וחבית פתוחה דברי הכל אסור. אויב מען רעדט דא אין א פאל וואס איז געווען א הייסע א הייסע ברויט, און די דעקל איז געווען אפן, איז כולי עלמא, אפילו רבי יהודה איז מסכים אין אזא פאל אז ס'איז אסור. פארוואס? ווייל ס'איז אפן, אוודאי די ברויט איז גענוג שטארק אריין צו נעמען דעם טעם, און אפילו רבי יהודה איז מסכים. זעהסטו שוין גלייך אז רבי יהודה האט נישט חולק געווען אויפן מציאות איז א זאך איז ריחא א פראבלעם צו נישט, נאר אוודאי האט ער געהאלטן אז אוודאי אז ריחא מילתא היא. און אז אויב ס'איז אפן און ס'איז הייס האט עס אלע חסרונות, אוודאי קען עס אריין שלעפן די לופט און אוודאי גייט אריין גיין פון דעם וויין אריין אין מיין ברויט, איז מיין ברויט יעצט אסור לזרים. זעהסט אז רבי יהודה האט גלייך געהאלטן אויכעט אז ריחא מילתא היא. און ווייטער די הסבר דארטן, בפת צוננת, בפת צוננת וחבית מגופה, דברי הכל מותר, אויב איך האב געהאט א ברויט וואס איז קאלט, און איך האב געהאט א פאס וואס איז צוגעמאכט, דברי הכל מותר, ווייל ס'נישט דא קיין שום וועג, מיין ברויט איז דאך קאלט, איך קען עס נישט בכלל אבזארבן, ס'איז נישט בכח אריינצושלעפן אין זיך בכלל א טעם פון דעם וויין, איז ווייטער האלט יעדער איינער ס'איז מותר, און אפילו ר' מאיר, און אפילו ר' יוסי יעדער איינער איז מסכים צו דעם. לא נחלקו אלא בפת חמה וחבית חתומה, ווען איז געווען די מחלוקת צווישן זיי, דאס איז נאר געווען אין א אנדערע פאל, וואס טאמער ס'איז געווען אלא פת חמה וחבית חתומה, די פת איז געווען הייס אבער די חבית איז געווען צוגעמאכט, האט מען געהאט א שאלה קען עס אדורך גיין דעם דעקל וויבאלד למעשה מיין ברויט איז הייס, איז עס בכח אריין צו שלעפן צו נישט, אויף דעם האט ר' מאיר מיט ר' יוסי געהאלטן אז יא רבי יהודה געהאלטן ניין ס'איז נישט בכח אדורך צו שלעפן. און נאך א פאל, פת צוננת וחבית פתוחה, דעם פערדן פאל, אויב ס'איז אפן די פאל, אבער מיין ברויט איז קאלט, אין אזא פאל ווייטער איז די ברויט כאפט עפעס עס אויף פון אונטן אדער למעשה נישט, וויבאלד ס'איז קאלט קען עס גארנישט אויפכאפן. וועגן דעם זאגט די גמרא, והא, אונזערע פאל פון די בשר, והא נמי כפת חמה וחבית פתוחה דמיא, אונזער פאל איז דאך ממש אזוי ווי דו האסט א אפענע פאס מיט א הייסע ברויט, אז איך האב צוויי פליישן, איינס איז כשר און איינס איז א נבילה, ביידע ליגן אין די זעלבע אויוון, ביידע בראטן זיך צוזאמען, איז דאס ממש ווי א פת וואס איז הייס מיט א אפענע פאס, איז לכולי עלמא האלט יעדער איינער זאגט רב אז איך האלט ריחא מילתא היא. וועגן דעם זאגט רב אז באמת איך קען לערנען און מיין שיטה גייט לפי יעדעם איינעם, סיי ר' מאיר און סיי ר' יוסי, און נישט נאר זיי אפילו רבי יהודה, ווייל רבי יהודה האט נאר געהאט די מחלוקת מיט זיי איז צו קען עס אויפכאפן אין א פאל ווען ס'איז געווען צוגעמאכט, אבער אין א פאל וואס איז יא שייך, אין א פאל לאמיר זאגן ס'איז אפן און ס'איז הייס, ווי למשל דאס איז דאך ממש אונזערע פאל פון די בשר, ס'איז א הייסע אויוון, זיי זענען צוזאמען. אוודאי דעמאלטס האלט ער ריחא מילתא היא, און אפילו רבי יהודה איז מסכים צו דעם. זאגט ער, לפי מיך, קען מען לערנען אז יעדער איינער איז מסכים צו דעם. עס קומט אויס אז לוי וועט מוזן מסביר זיין און זאגן יא, עס מוז זיין כתנאי. איך לוי גיי נאר לפי שיטת רבי יהודה, אבער רבי מאיר מיט רבי יוסי איז אוודאי זיך חולק אויף מיך, ווייל ס'נישט דא קיין וועג ווי מען קען זיי מסביר זיין זאל שטימען לפי אים אויכעט. מה שאין כן רבי מאיר זאגט ניין, איך גיי לכולי עלמא. די מחלוקת דא, דאס איז נישט געווען צו ריחא מילתא היא צו לאו מילתא היא, די מחלוקת איז נאר געווען, איז די ריח אין אזא סארט פאל גענוג שטארק אריינצוגיין אין דעם ברויט? אבער אוודאי רבי יהודה איז אויך מסכים אז ריחא מילתא היא, און אויב ס'איז אפן און מיין ברויט איז הייס, דאס הייסט כ'האב אלע חסרונות, כ'האב יעדע מעגליכקייט אז מיין ברויט זאל אויפכאפן תרומה פון אונטן, אוודאי איז ער מסכים אז ס'וועט אויפכאפן און ס'איז אסור צו עסן ווייל ריחא מילתא היא. זאגט די גמרא, תני תני רב כהנא בריה דרב חנינא סבא, פת שאפה עם צלי בתנור, א מענטש האט גענומען א ברויט וואס האט געבראטן צוזאמען אין א אויוון, וואס הייסט ער האט געהאט די פת שאפה עם צלי בתנור, געהאט א ברויט וואס ער האט געמאכט צוזאמען מיט א שטיקל פלייש, ער האט געהאט אויף איין זייט האט ער געהאט פלייש, אויף אנדערע זייט האט ער געבאקן א ברויט, איז די שאלה איז, ווערט עס יעצט פליישיג? גיי איך זאגן אז למעשה איז געבאקן געווארן די זעלבע אויוון, די היץ פון איינס, די ריח פון די פלייש גייט אריין אין מיין ברויט, מיין ברויט ווערט יעצט פליישיג? האט ער געזאגט יא, ס'ווערט פליישיג, און אסור לאכלה בכותחא, מען קען עס נישט עסן מיט כותח, אזוי האבן שוין דערמאנט אויפן פריערדיגן עמוד, כותח איז געווען געמאכט געווארן פון מילך, פון זאלץ און פון ברויט, האט עס דאך אינעווייניג מילך, ס'איז מילכיג, איז וויבאלד מיין ברויט איז געמאכט געווארן די זעלבע אויוון ווי פלייש, און איך זאג ריחא מילתא היא, אויב אזוי מעג איך נישט גיין איינטונקען מיין ברויט יעצט אין כותח. דערציילט די גמרא, ההיא בינייתא דאיתפו בהדי בישרא, ס'איז געווען עפעס א פיש וואס מ'האט געבראטן צוזאמען מיט פלייש, אסרה רבא מפרזיקא האט עס גע'אסר'ט און געזאגט ניין מען מעג נישט עסן דעם פיש, למיכלה בכותחא, אז איך קען נישט נעמען דעם פיש און עס גיין איינטונקען אין כותח, ווייטער די כותח איז דאך מילכיג, די פלייש מאכט פליישיג מיין פיש, אויב אזוי קען איך עס נישט עסן צוזאמען ווייל איך האלט ריחא מילתא היא. מר בר רב אשי אמר, מר בר רב אשי לייגט צו און זאגט אפילו במילחא נמי אסירא, נישט נאר נעמען דעם פיש און איינטונקען אין כותח מעג איך נישט טון, ווייל מיין פיש איז יעצט געווארן פליישיג, נאר אפילו סתם מיט מלח, ס'הייסט סתם, אפילו אן קיין שום אינגרידיענטס, דאס הייסט איך וויל עס נישט דווקא עסן מיט מילכיג, נאר איך בין happy צו עסן דעם פיש אזוי ווי עס איז, נאך אלס נמי אסירא איז עס אסור, פארוואס? משום דקשיא לריחא ולדבר אחר, אזוי ווי א סכנה וואס אונז ווייסן, ער זאגט עס איז שווער דקשיא לריחא עס איז שווער פאר די מויל ס'קומט ארויס א טעם פונעם מויל ולדבר אחר, ווי רש"י זאגט אז צרעת, וויבאלד ס'איז א סכנה צו עסן זיי ביידע צוזאמען, זאג איך וויבאלד ס'איז למעשה געבאקן געווארן צוזאמען, ס'איז געווען די זעלבע אויוון איז געווארן צלי, אויב אזוי מעג איך יעצט שוין בכלל נישט עסן דעם פיש, וויבאלד ס'איז דא אינעווייניג פלייש און ווייטער איך זאג ריחא מילתא היא, פארדעם איז א סכנה צו עסן.